Ҫӗнӗ Шупашкарта Атӑлҫи спорт олимпӗ вӗҫленчӗ. Спартакиадӑна Ачалӑха тавӑрар пуҫарулӑх проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ӑмӑртура ача ҫурчӗсенче ӳсекен 300 ҫамрӑк вӑй виҫрӗ. Мини-футбол, стрит-баскет, волейбол, дартс, шашка, сӗтелҫи теннис тата ытти енӗпе тупӑшрӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсен Чӑваш Республикин пуян культурипе те паллашма май пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча спорт шкулне Атӑл тӑрӑхӗнчи 14 регионтан спорт ушкӑнӗсем килчӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсене кунта хутшӑнтариччен ала витӗр кӑларнӑ. Шкул, район, регион ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене ҫеҫ кӗртнӗ. Пирӗн ача-пӑча ҫурчӗсен хушшинче ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттеретпӗр тӗрлӗ енлӗсем, тӗрлӗ енлӗ спортпа. Унта пирӗн ачасем кам ну, хӑвӑртрах чупать, сикет, вылять унта тӗрлӗ вӑйӑсене. Вӗсем суйланса пыраҫҫӗ и паянхи кун, ак сӑмахран илсессӗн, республикӑра виҫӗ тӑлӑх ача-пӑча ҫурчӗн сборная команда тетпӗр. Вӗсем уже пирӗн Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлеҫҫӗ паян. Сумлӑ хӑнасем ӑмӑртуҫӑсене ҫӗнтерме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Кунта пухӑннисенчен никам та парӑнма шутламарӗ. Хӑшӗ-пӗри харӑсах темиҫе ӑмӑртӑва хутшӑнса ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Пермь крайӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш, Пушкӑртстан иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Мордва Республики пӗлтӗр те мала тухнӑччӗ, кӑҫал та ҫӗнтерӗве вӗҫертмерӗ. Чӑваш Ен команди те хӑйне тивӗҫлӗ шайра кӑтартрӗ. Регина Кубайкина.